síðast í hláturskast. Hvaða orð finnst þið fallegra, hvernig þið hljóma eða hvað þið þýða? Og hvenær varstu síðast stónaleg? Hvað það veist að sem gerir hann kósi? Hvað finnst þér erfitt um gefandi? Og hvað finnst þér sumar á Íslandi? Segir góðar sögur en ég hefði ekki á hreinu. En kannski ég